Jordan 5 green. Nasot ko lang to after more than 3 years. Pang nasa SIMC ako nun. Yan. Paikot-ikot para makita yung design. Buong angulo ng sapatos. Yan. Puma. Glow in the dark pa to. Na Air Jordan. Komportable. Maraming foam sa loob. Yan. Pang YouTube sana to, pero sinama ko na rin dito kasi pahiga, hindi pala masyadong nakita. Yan. Paikot-ikot. Jordan 5 baby. Ito yung time na nalimutan ko na, pero basta yung time na active si Jordan, no? Bago siya mag-retire na una. Slam dunk yata to, sa slam dunk. Yan, glow in the dark siya. Pag nailawan, sumisiling. Yan. Air Jordan 5. Yan, yung mga picture. Forma. Bagay na bagay. Pang casual. Pwede rin pang basketball. Yan. May sama pa yung mga pahigang picture. Pang YouTube. Yan, dyan sa Zen Hotel naman to, sa golden anniversary ng aking uncle at auntie. Yan, Zen Hotel Malakarting. Kilo-kilo na yung picture ni mami.